Si fueras consciente de lo que puedes conseguir con esta cosita, ya la estarías usando. No es solo dejar de roncar, es dormir de verdad. Es despertarte con la cabeza despejada, con ganas de comerte el día. Y no como si te hubieran atropellado. Es rendir más en el trabajo, en el gym, en lo que sea. Porque si duermes bien, funcionas bien. Y lo mejor es dejar de ver esa cara de fastidio en tu pareja. Dormir juntos, sin codazos, sin que se tenga que ir al sofá. ¿Sabes lo que mejora una relación cuando los dos dormís bien? Es otro rollo. Snorblock. 0 ronquidos, descanso real, te cambia el día. Y la noche también.